Kula teng mriki niku asline pertama nggih mireng kabar. Tonggo-tonggo kanca sembarang iki kabare mosok mancing sampe mancing iki sing diomongin mek Gus Samsudin. Makane kuwi piye yo? Ati kula niku pengen roh sak nyatane sak asline piye ngoten. Enak sing ngomong nih, gawe video, gawe konten lu kayak iki settingan. Enak sing ngomong pengobatannya trik kayak dihapusi. Tapi yo enak sing ngomong lek kuwi asli. Enak sing ngomong lek tau berobat yo mari tenan. Mangane bingung. Bendina sing diomongne mek kuwi akhire nekat. Lo nekat kang griya. Niki nemoni jenengan. Nggih ngeten mawon, Kang. Yang sampean tahu YouTube dah. Gitu. YouTube itu kan sebenarnya adalah YouTuber atau kreator YouTube konten. Kalau mau berita yang asli ya harus melalui dengan pers. Ada izinnya untuk menayangkan sesuatu hal yang asli. Kalau dimaksud dengan YouTube itu adalah konten. Konten itu apa sih? Kreator. Kreator itu apa sih? Tontonan. Tontonan itu apa sih? Hiburan. Dan perlu sampai lihat ya, di channel YouTube saya itu adalah infotainment. Lihat sampai, buka channel YouTube saya. Apa di situ deskripsinya? Infotainment. Atau apa? Hiburan. Hiburan itu apa? Tontonan. Untuk menghibur. Ada kan YouTube yang namanya edukasi, ada yang infotainment. Saya infotainment hiburan. Karena apa, Kang? Karena menurut prinsip saya, setiap apapun yang dipertontonkan itu adalah hiburan. Apapun itu. Bahkan ketika ilmu dipertontonkan itu adalah hiburan. Jadi jangan baperan. Hiburan. Kan ada yang tanya ke saya, apa videonya jenengan itu settingan? Walaupun itu beneran, ya saya jawab settingan. Orang di ruqyah, terus setelah itu saya bacakan doa-doa, dia kesurupan atau dia muntah-muntah, ditanyain sama orang, itu settingan nggak? Ya saya jawab settingan. Karena apa? Karena nanti kalau orang itu nggak saya jawab settingan, dia nggak puas. Selain itu nanti kalau nggak settingan, coba buktikan ke saya. Loh, yang terjadi sama dia, sama kamu apa sama? Lawang dia itu sakit. Oh, saya juga sakit. Sakitnya apa sama? Kalau semuanya ini penyakitnya karena non medis, tempelan, atau karena kena sihir, atau kena ain, kira-kira sama nggak sama kamu? Enggak, betul sama. Terus kayak gini, ada orang yang datang, kira kita didoakan. Delalah didoakan orang ini yang nggak bisa jalan sembuh. Terus orang itu tanya, itu orang datang itu sembuh itu settingan apa bukan? Ya saya jawab settingan. Coba kalau saya jawab ini beneran, terus dia bawa orang lumpuh, terus suruh ngobatin saya, kira-kira sembuh nggak? Karena nggak sama. Yang ini yang menyembuhkan Allah, dan ilmu hikmah itu hanya atas dasar kehendaknya Allah. Jadi nanti begini, Gusti Allah. iya, orang datang ke dokter nggak sembuh, apa itu juga dikatakan penipuan kalau nggak sembuh? Takdire. Nah, makanya itu. Sekarang itu semuanya tergantung dari diri kita, persepsi diri kita. Karena apapun yang dilakukan, namanya yang nggak suka tetap nggak suka. Itu sudah menjadi persepsi. Dan intinya apapun itu alasannya, Kang. Kalau ada orang yang mengatakan keburukan orang, yang suka mencari-cari kesalahan orang, menurut saya kesalahan itu bukan pada orang lain kok. Kesalahan itu pada dirinya sendiri. Contoh, ketika saya selalu maunya saya selalu menganggap jaringan itu bau kotoran. Setiap melihat orang selalu mengatakan kamu itu bau kotoran. Saya pikir yang bau kotoran itu bukan orang-orang kok. Bisa jadi kotoran itu memang ada dalam diri saya, di hidung saya. Sehingga semua orang dikatakan bau kotoran. Padahal kotoran itu ada di dalam diri kita sendiri. Jadi kalau selalu mencari kesalahan orang, mencari keburukan orang, yang buruk, yang jelek itu sebenarnya bukan orang lain, tapi diri kita sendiri. Mungkin sampean mau jawab lagi, loh, sampean kan melakukan penipuan. Ya saya juga harus vokal dong. Saya harus ngasih tahu orang-orang kalau sampean itu melakukan penipuan. Sekarang saya tanya, yang ditipu itu siapa? Terus sampean itu punya kewajiban yang bagaimana? Apa iya kalau umpamanya orang melakukan kesalahan tidak sampean laporkan atau bagaimana, tapi sampean malah
menjelek-jelekan orang itu bagaimana? Gitu. Jadi sekarang gimana? Nggak ada pertanyaan ini sitok nggak Mas Ubin kurang setunggal nih. Winginane kan kabarin ku nggih kathah video ini ku nggih kathah kok. Sing jenengan apa mundut gaman pusaka. Griyane artis niku. Itu rasanya wonten kebocoran. Di barangnya dideleh riyen ngoten lho. Ada buktinya saya menaruh di situ. Ya videone sing beredar niku dirose krune panjenengan wonten ngriku deleh pusakane niku. Itu ada buktinya, ada faktanya atau hanya sekedar persepsi saja? Yo video-video sing beredar iku Mas. Iya, aku tanya jenengan. Iku sudah jelas ada seseorang yang anak saya nyuruh anak buah saya, dia naruh di situ ada video CCTV-nya atau bagaimana kayak gitu. Atau hanya persepsi saja? Yo ketoke mek lek pas deleh enggak ero. Mek sekilas foto. Iya, wis gini. Saya nggak mau masalah itu kan percaya yo. Kalau di video saya kan percaya karepmu nggak percaya nggak apa-apa lah. Nggak apa-apa kan gitu. Karena saya tak jelasnya berkali-kali lah. Ya seperti itu. Sekarang gini ya. Saya diundang di tempat orang. Saya disuruh duduk di situ, ya. Saya berserta dengan teman saya suruh duduk di situ. Orangnya tempat nyuruh saya duduk di situ. Terus saya di sini. Loh, teman saya yang dari sini itu dek syuting yang memang disuruh dari sini, bukan kok jalan ke sini. Terus ini dikatakan menempatkan sesuatu kan? Terus yang kedua di tempatnya siapa Pak Denny Sumargo itu ya, Artis itu. Iya. Saya datang dari sini. Kru saya ada di belakang saya. Kru saya ada di belakang saya sini. Tidak ada yang ke sini. Terus di sini itu kemarin kan ada videonya pintu yang kebuka. Itulah krunya sana sendiri. Anak buahnya dari Pak Denny Sumargo sendiri. Kru saya semuanya di belakang sini, nggak ada yang ke sini. Padahal ini juga nggak kelihatan, cuman kelihatan kayak ada yang buka pintu kamar mandi. Itu pun juga dari mereka sendiri, nggak tahu siapa. Itu udah dikatakan itu kan lucu kayak gitu. Jadi menurut saya ya itu semuanya kan tergantung persepsi masing-masing. Ya nggak apa-apa silahkan saja. Saya ini nggak wis. Aku seru wis jajal sampean ki kemampuannya opo ngono wis. Ben aku roh karo moto karo ndas dhewe nyata asli nek ngarepku Mas. Dadi mau enek wong takok wong nyayal aku iso nyauri. Mergane pertama nggak paham Mas, terus terang nggak paham aku masalah sing iki. Ngertiku ya mek rame perkara sampean sing Pak Dipokal ditutup sing ngene penipuan lho kuwi. Kamu dia bilang, Ya aku rene mau ki yo mek ngocek Mas aku mek nekat bondone iki mau. Jer cetuk sampean iki. ini kan orang nyuruh itu juga harus sesuai. Jadi nyuruh itu butuh gelem ngopai. Dan kalau saya itu ngopai lah minimal 1 juta. Wis duit kabeh yo. Sama anjingnya barang itu 5 dina lho Mas, kayak sama-sama no iso. Lek gak duit ya coba ngangkon. Lah Mas iki engko enek wong ngono aku ben iso nyauri Mas. Ini emang numpak apa? Ngocek takon keteri kancaku mau. Akhirnya lek komentar takon iso beda motor kan atuh drone. Ya lah kok motor Mas. Motor ae digodak-gadek ning mangan kok. Motivasi ini sampean pengen rumah apa? Yo intine iki piye Mas ben lek enek wong ngomong teko ngomong penak ngomong kok lambe kan mesti ndak padha. Dadi iki wong ngomong ini aku bingung. Ya wong-wong tak jak rene, tak jak nemoni sampean yo enek sing gelem. Terus sampai kapan sampai arep ngladeni lampini wong-wong habis naga kita kalau apa namanya ngladeni nyauri omongan orang yang nggak baik itu hanya ngabisin energi kita aja. Jangan fokus ke orang yang nggak suka sama kita karena nggak akan ada habisnya. Nah, aku pribadi asli ya percaya jenenge Gusti Allah kan Ya lek sampean percaya tak buktekno.
Nah, aku percaya Mas mergo Gusti Allah nyiptakne manungsa ya sing kasat mata karo sing gak kasat mata. Iki percaya. Jadi sing tidak diarani ilmu hikmah itu pun ketika mempelajari ini juga nggak segampang sing koyok dibayangkan. Butuh tahunan, butuh tekad, butuh niat, butuh tirakat. Tinggu ngerti sesuatu hal yang baik itu nggak segampang sing koyok dibayangkan. Kudu tenanan belajar ilmu hikmah. Orang iso karena ada keinginan, tapi kudu tenanan. Tirakatnya kudu tenanan. Salah sampean tenanan pengen ngerti, enak syaratnya. Ya sampean kudu sumpah sik karo aku. Lek engko wis tak bukekno. Ya sampean engko kudu tenanan gelem nglakoni apa sing tak ngomong nek gak gelem ya gak usah. Iya wis manut aku. Yang penting aku maksudnya wis buktekne dhewe ning sampean karo dhewe nyatane masih gak komongane wong wis. Tak jaluk itu lek tak bukekno. Sampean bari itu mandi. Bar mandi terus sampean tak buntel mori. Terus sampean iku kudu janji gelem nglakoni apa amalane mung selawat. Ya amale tenanan istiqomah. Ya wis sembarang tak kok. Yang penting aku enggak iya awake buleng ning manjingan ning omah kabeh sing diomongne padha. Sampeyan pengen ngerti sing model piye? Ya wis sembarang manut penting aku roh nyatane sampean iki. Maksudnya pengen roh nyatane piye? Ya kaya sing ning gone artis kuwi ae wis. Kan saiki aku ning kene keadaan, Mas. Jadi roh ket mau sampean yo mengenal aku. Jadi sama kan gak dekene bareng, tapi gak oleh ngalih. Kudu ning kene ae ngono. Oh, Piye maksudnya aku kan ning piye? yo juga pusaka kena sembarang Mas. Oh, narik pusaka. Oh. Tapi rasane ndi sampean ning kene. Aku ning kene ae. Nyapa rek to ning kene. Lah engko lek sampean mlaku rono wedi ku lek sampean ndelehne dhisik. Maksudnya trik ngono ya. Heeh. Kowe sampean wis mandek ning kono iso juga pusaka, iso narik pusaka. Wis aku manut sampean muni piye ngomong piye manut kan. Trik sing sampean ngerti aku nganggo piye? Ya sing tak pahami Mas yo. Sampean lek pembersihan rumah terus narik pusaka ngono kuwi enak sing ndek dhisik, baru sama jebuk. Yang jalan gini gitu ya. Oh. Enggak jalan yang tinggi. Yo, bisa nggak? Aku yo orang yang tinggi. Saiki ini ya enak apa? Kita. Kapan delok? Dhuwur. Enak apa-apa? Delok sih. Enak apa? Ya kosong Mas. Enak apa-apa ya? Ya. Ini yo enak apa-apa. Oke. Kalau delok apa-apa ya. Dan ini apa-apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahli al-ghaib wa syahadat, ya ahli al-ghaib wa syahadati, ya ahli al-ghaib wa syahadati, ya ahli al-ghaib wa syahadati. Ya Allah, Zatullah, Sifatullah, Wujudullah, Aqalullah, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gila. Keren apa-apa nih? Salang-salang nih ini, enak uang apa? Enggak kabeh sembarang iku mau bisa di logika. Enggak kabeh. Enek sing disebut sadar, enek sing disebut alam bawah sadar, enek sing diarani tanpa kesadaran, tanpa kita sadari. Contoh jantung itu berdetak ya enggak kita sadari. Apa tahu kita ngongkon, dia berdetak sendiri.
Sampeyan dodolan, pemane dodolan rokok, dodolan kopi, dodolan korek. Sampeyan kan contoh dodolan rokok ya mung ndeleh tok barang niku ini. Tapi sing gerakne ati orang-orang untuk membeli rokok ini siapa? Kan Allah. Jadi sing diarani akal sehat, akal cerdas iku kudu sinkron antara dohir karo batin nih. Aja menganggo lagi katok. Lek mung lagi katok berarti akalnya nggak sehat. Kep sing gaib iku kudune diimani. Yang ini ki ya mesti engko diarani ndeleh ning dhuwur ditali, piye sembarang. Enek tali apa ora? Delok ning dhuwur enek barangnya apa ora? Ya enek. Sawat iki wis percaya. Percaya aja karo sing tak arani meneh mau. Percaya aja karo menungsane tapi karo sing gawe menungso. Percaya karo manuk iso mebur, hebate manuk ora mergo manuke tapi sing gawe manuk. Percaya karo hebate iwak sing iso nyilem ning jerone banyu, ora mergo iwake sing hebat tapi sing gawe iwak. Watu atos, karang atos, pesi atos, ora mergo hebate wesi, ora mergo hebate karang, tapi mergo hebate sing gawe. Awake dhewe ngene ngono ora mergo awake dhewe, mergo disakne karo Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Rana daya rana upaya kecuali saka kersane Gusti Allah. Wong ra iso apa-apa ndonga mari. Lek ndonga kok mau ora percaya berarti ora percaya karo sing gawe menungso. Ora perlu sapa-sapa. Mbah kuwi mau ki tukang macul, tukang kuli bangunan, tukang becak, lek pancen wong ki mau dikasane Gusti Allah, ndongakne wong iso mari. Lek kowe ora percaya berarti ora percaya karo kersane Gusti Allah. Aja peh mbok anggap iki tukang becake kok iso nambani wong, kok iso ndongakne wong. Lek Gusti Allah kersa nyapa? Kalau Allah berkehendak tukang becak itu doain orang sembuh, kita mau apa? Malah iku sing nandakne kuasane Gusti Allah. Malah itu yang menandakan kuasanya Allah. Jangan tukang becak aja bisa apa? Kok yang doain orang sembuh nggak mungkin, itu nipu, itu pakai trik itu. Kalau Allah berkehendak, kamu mau apa? Apa yang tidak bisa dilakukan oleh Allah? Apa? Kun fayakun. Semua hal Allah tuh bisa melakukan. Jadi jangan membatasi kekuasaan Allah dengan keterbatasan akal kita. Gunakan akal sing sehat, akal sing cerdas. Akal sehat, akal cerdas iku mau ya aja mung nganggo mata dohirmu, tapi kudu nganggo mata batin, rasamu. Ngaten nggih, paham nggih? Tetan iki jenengan purut mandi. Nah iki sampeyan sampean ae wis. Monggo dulu. Mandi, sholat, tak biat ya.